Үтүө күнүнэн! Аатым миэнэ Туйаара диэн. Уонна табыстатан туран эҕэрдэлиэм этэ библиотека үлэһиттэн 100 сыллаах юбилейдарынан. Кырдьык быһа тардан кэпсиир буоллахпына, мин урукку икки этээстээх библиотека сылдьыбытым. Бастакытын бастакы кылааска илдьэллэрэ этэ дии классный руководительбыт, онно билсиһиннэрбиттэрэ. Ол саҕана үлэһиттэрэ Римма Николаевна баар этэ, Светлана Дмитриевна баар этэ. Наһаа үчүгэй урукку библиотека атмосфератын наһаа диэн төбөбөр хаалан хаалбыт, потому что киирэн кэллэххинэ мэлдьи сып-сылаас, сып-сырдык уонна дьиэ маннык комнатнай сибэкки бөҕөтө үүнэр этэ, онон олох дьиэҕэр киирэн кэлбит курдук наһаа үчүгэй атмосфералаах этэ. Ол саҕана иккис этээскэ баар этэ детскай отдел, онно наһаа үчүгэйдик олох үөрэн, мичээрэн көрсөллөр этэ үлэһиттэр, көрдөөбүккүн барытын булан биэрэллэр этэ. Онно да биллэн турар урутку оҕо диэххэ интернет суоҕуна то интэриэһиргээбит боппуруоскун, дьиэҕэ үлэҕин, сонуну барытын ааҕан, үөрэтэн билэр буоллааҥ дии. Уонна то өссө биирдэ Читатель года диэн грамота биэрэллэр этэ, оннук кэмэ тиксэн турардаахпын. Наһаа диэн сөбүлүүр этим библиотекаҕа күн аайы сылдьар этим. Оскуолам кэнниттэн начальнай оскуолаттан чугас буолан бэйэм тахсар этим библиотекаҕа уонна оннук маамам киэһэ кэлэн ылыар дылы иин диэбит курдук ааҕа-ааҕа олорор этим. Ол иһин оннук номинацияҕа эмиэ тиксэн турардаахпын. Уонна то биллэн турар саамай-саамай өйбөр хаалбыт диэн кружок баар этэ. Театральный, кукольный театр диэн һэп. Онно баайарга үөрэтэллэр этэ. Руководительбыт Светлана Дмитриевна. Ол кружокпун наһаа диэн сөбүлүүр этим, тем более библиотекаҕа баар. Онно бүтэр ааҕа-ааҕа ааҕа-ааҕа баайа-баайа олоруохха сөп этэ диэбит курдук. Онон тукайбыт мээнэ баайааһын буотах театр, кукольный театр буолла дии. Ону баайталыыбыт, оонньуурдарбытын уонна Светлана Дмитриевна наһаа үчүгэй маннык сценарийын билсиһиннэрэр, кэпсиир, көрдөрөр. Ол кэнниттэн оҕолорго ол сценка көрдөрөр этибит. Онно наһаа үчүгэй маннык Светлана Дмитриевна бэйэтэ олох илиитэ маннык айдарыылаах буолан ынырык үчүгэйдик маннык оҥорбут этэ. Туох диэн буоларый? Ол маннык рамкатын диэбит курдук дии, занавескатын иҥин барытын илиитинэн баайан олох маннык кып-кыра маннык мелкай деталлары барытын баайан оҥорбут этэ. Онно эмиэ наһаа үчүгэйдик баайарбын, оҕолору кытта олорон кэпсэтэн баайарбын наһаа диэн өйдүүбүн. Уонна то билигин билиҥҥи билиҥҥигэ дылы ол театр кукольный театр баар эбит диэхпин баарабын. Наһаа үчүгэйдик ол даҕаны оҕолору угуйан, үөрэтэн ол сценкаларын көрдөрө сылдьаллар эбит, ону санаатахха наһаа үчүгэй дии. Уонна да библиотекаҕа баҕарыам этэ өссө даҕаны элбэх ааҕааччылары билигин тем более интернет кэмигэр өссө күүскэ иһин биир ааҕыахтаахтар дии саныыбын. Ааҕар иһин биир наһаа диэн туһалаах. Онон хас биирдии ийэ оҕотун бастакы кылааска сиэтэн аҕалыахтаах дии саныыбын. Мин бэйэм оҕолорум эмиэ бастакы кылаас, онон аҕалыаҕым эбэһээт. Уонна оҕолорго, билиҥҥи оҕолорго баҕарыам этэ диэн, этиэм этэ, то баҕарыам буотах, кинигэни ааҕыҥ, үөрэтиҥ, библиотекаҕа сылдьыҥ диэн баҕарыам этэ.